我妈的工作，我妈妈我也不知道你找我。聊天，非要我要用福利，我的中华妈妈，非要我要用妈妈。上面我也要变了一下，啊，人们发育了，发育了，那我也有发。Tahu nak di mana dia lah kan? Ia nunggu aku pasal dia elok satu kali. Jadi lupa cerita yang oh, dia lupa cerita yang oh yang suka cerita dia yang. Pertama. Untukmu, Ibu, segala.
yang sempurna. Meski terpisah, meski ku rindu, akankah kau tetap di sana? Tadi malas tengok, tak asyik.
Seperti itu tutur aja gitu.
cintaku. Ku beri cintaku yang sempurna. Sama lok, guys. Untukmu, ibu.
cintaku yang sempurna. Meski terpisah, meski ku rindu, akankah kau tetap di sana?